A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Laengz zingh Ziouv bun qangx duqv juangc jienv bun mbuo hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih naaiv norm leiz-baaix duqv maaih qangx mingh taux Janx-Zei Guoqv dorh ndau wuov fin-saeng camv dauh nyei duqv mingh mangc jiu-baang yaac duqv mingh zunh kuv fienx. Dorh deix ninh mbuo horqc saeng mingh gorngv taux mangc Ziouv nyei gong yiem ganh norm guoqv nyei eix leiz. Yaac za'gengh laengz zingh Yunh Hiaang fin-saeng, laengz zingh camv dauh fin-saeng orqc tengx jienv zipv naaiv deix fin-saeng i ziex norm jiu-baang dongh yie mbuo duqv mingh taux. Doix maiv jiex camv dauh orqc maiv duqv mingh taux norm-norm jiu-baang, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo nyei mouz deic mingh nyei se mingh taux Naamh Si jiu-baang, aengx taux mingh taux Janx-Ba'miuh yiem Sa'baa, yaac aengx mingh taux wuov Pin Dangh Pin Longh, aengx caux Mborqc Watv jiu-baang orqc. Naaiv se dongh yie mbuo duqv mingh taux nyei dorngx, yaac se laengz zingh Tin-Hungh. Buatc camv dauh Janx fin-saeng ninh mbuo yaac za'gengh haiz a'hneiv mbuoqc horngh haic Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Ninh mbuo yaac maaih hnyouv, wuov za'gengh guangc hnyouv taux mbuo Iu-Mienh camv jienv mingh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh duqv qangx dorh ninh mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Liuz hnamv jienv daux gaux jienv gorngv, se gorngv Ziouv nyei za'eix nor, oix bun mienh camv fingx mienh, mv daan mbuo Iu-Mienh, duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ndau wuov mbuo buatc taux Janx-Jieqv orqc, mbuo heuc Janx-Jieqv fai Janx-Nungh fai Janx-Ba'ei, mbuo buatc camv nyei dongh ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx yaac maiv gaengh maaih mienh mingh zunh kuv fienx bun ninh mbuo. Weic naaiv mbuo yaac Iu-Mienh dongh sienx Tin-Hungh daaih mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv. Maaih sienx Ziouv nyei mienh muoz yiem Janx-Zei camv nyei, mbuo mv la'kuqv taux naaiv deix ganh fingx mienh, dongh oix zuqc zunh kuv fienx bun ninh mbuo fih hnangv nyei. Hnangv naaic laengz zingh Ziouv orqc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh mbuo maaih qangx duqv sienx Ziouv daaih. Gorngv taux mbuo Iu-Mienh jiez gorn sienx Ziouv nor, mbuo yaac hiuv duqv gorngv za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Janx-Ba'miuh orqc, ninh mbuo jiez gorn haiz gorngv bun kuv fienx, bun cassette tape fai mbuo dienx taaih nyei wuov, ndau wuov hlaang, bun taux mbuo mienh nzaaux daaih bingx jienv bun mbuo mienh jiez gorn sienx. Naaiv yaac za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv nyei, sienx liuz mbuo mv dungx la'kuqv ganh fingx. Tov Ziouv ganh korv-lienh longc mbuo Iu-Mienh haih maaih za'eix zunh kuv fienx mingh taux ganh fingx Janx. Maiv daan mbuo Iu-Mienh hnangv. Naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic oix bun kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, weic bun fingx-fingx mienh duqv zoix yungz daaih, yaac duqv sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, laengz zingh Ziouv orqc, bun mbuo duqv juangc jienv ndau wuov zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv haaix bung gong haaix norm dorngx, yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx fai yiem ziex norm guoqv ziex fingx mienh, dongh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, naaiv se benx longx haic nyei ndau wuov nyungc zeiv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv fih hnangv nyei, mbuo aengx nzuonx daaih jiez gorn wuov muangx fai hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem ndau wuov Laauc Yaangh Sou orqc. Ih zanc mbuo manc-manc longc Laauc Yaangh Sou yietc yiemc yietc yiemc nyei caux jienv hoqc hiuv, hnamv jienv yaac daux gaux jienv naaiv yiemc Ging-Sou fai naaiv zaang, naaiv buonv Laauc Yaangh Sou haih orn mbuo nyei hnyouv, yaac mbenc mbuo nyei maengc taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Weic zuqc ih jaax hnoi se gorngv mbuo samx mangc baamh gen lungh ndiev za'gengh maaih ziex nyungc goiv yienc, maiv hnangv loz aqv. Maiv hnangv loz aqv. Mborqv jaax nyei jauv, youh jaaix faaux, nyanc hopv siouc kouv nyei jauv aqc jienv mingh, benx hnangv setv mueiz nyei hnoi. Weic naaiv mbuo oix zuqc mbenc ziangx weic Ziouv daaih nyei hnoi. Ih hnoi nyei Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 12 yiemc mingh taux 17 yiemc. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 12 mingh taux 17. Yo^han fiev bun Begaa^mam jiu-baang nyei fienx. Naaiv mbuo lomh nzoih mangc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux sienx wuonv maiv ei baamh gen. Sienx wuonv maiv ei baamh gen njaaux nyei jaav leiz. Ndaangc mbuo jiez gorn muangx naaiv yiemc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, yaac koi mbuo nyei hnyouv tengx mbuo mengh baeqc taux naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Cuotv liuz meih, maiv maaih haaix dauh benx Ziouv, maiv maaih haaix dauh zienh hnangv meih, dongh yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, dongh hnamv yaac korv-lienh mienh muoz, oix bun lungh ndiev mouz laanh mienh zoix yungz daaih fai goiv hnyouv nzuonx lorz meih, weic maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc, maiv zuqc dingc zuiz yiem deic nyuoqc gu'nyuoz, mv baac oix bun dauh dauh duqv zoix yungz, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv caux meih yiem guaax tin-dorngh. Weic naaiv meih cingx daaih oix fai paaiv sienx Ziouv nyei mienh cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun mouz laanh mienh haih muangx haiz yaac duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh yaac dorh yie mbuo zungv dongh ih hnoi juangc jienv dongh diuc hnyouv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie gorngv nyei zunh nyei kuv fienx yiem Ziouv daaih weic tengx yaac korv-lienh orn hnyouv, yaac bun mouz laanh mienh duqv maaih sienx fim wuonv ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, maiv zeiz ei baamh gen nyei jaav leiz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Weic naaiv yie mbuo qiemx zuqc meih dorh yie mbuo. Yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 12 mingh taux 17 yiemc nyei hoc-dauh gorngv, sienx wuonv maiv ei baamh gen. Weic naaiv ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh mbuo lomh nzoih doqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih doqc yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 12 mingh taux 17 yiemc oc. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 12 yiemc jiez gorn, Meih oix zuqc fiev fienx bun Begaa^mam jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, maaih zungh i maengx laic nyei nzuqc ndaauv wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih yiem nyei dorngx se Saadaan nyei weic yiem wuov norm dorngx. Mv baac meih kaux wuonv yie nyei mengh, yaac maiv guangc yie, corc sienx yie. Maiv gunv yie nyei ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh, An^ti^baatc, yiem meih mbuo mbu'ndongx, dongh Saadaan yiem nyei dorngx zuqc daix daic. Mv baac maaih ziex diuc yie oix gorngv meih. Yiem naaic maaih deix mienh gan Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz. Loz-hnoi Mbaa^laa^am njaaux Mbaa^lakv dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz, nduov ninh mbuo nyanc ziec jiez bun miuc-fangx nyei ga'naaiv, yaac zoux buang liouh nyei sic. Yiem meih mbuo naaic maaih deix gan Ni^ko^lau wuov jauv mienh njaaux nyei leiz. Hnangv naaic oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Maiv zeiz aqv, yie oix siepv-siepv nyei mingh meih naaic, longc yiem yie nyei nzuih cuotv wuov zungh nzuqc ndaauv caux wuov deix mienh mborqv jaax. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh nor, yie oix zorqv deix bingx jienv nyei maa^naa bun ninh, yaac oix bun norm la'bieiv-baeqc. Naaiv norm la'bieiv fiev jienv siang-mbuox. Cuotv liuz duqv zipv la'bieiv wuov dauh maiv maaih haaix dauh hiuv duqv wuov norm mbuox. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu ganh biux mengh ninh zoux Tin-Hungh. Ninh se benx maaih i maengx laic nyei nzuqc ndaauv wuov dauh. Weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv ninh maaih i maengx laic nyei nzuqc ndaauv? Se gorngv mbuo hnamv taux nzuqc, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv Ging-Sou se hnangv nzuqc, laic nyei i maengx nzuqc, haih nzopv bieqc mbuo nyei hnyouv lingh wuonh caux mbuo hnamv nyei jauv. Naaiv se Hipv^lu Sou mbuox mbuo taux. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac se benx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv, haih zorc, haih kuinx mbuo, haih zorc mbuo mv benx nyei dorngx. Hnangv nzuqc, laic nyei nzuqc fietv dongh orv huv fai biouv huv nyei dorngx guangc mingh. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh nyei Ging-Sou, Ziouv Ging-Sou nyei waac, Ziouv Yesu se maaih i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, fai Ziouv Yesu ganh se dongh njoux en, njoux mbuo, zorc mbuo nyei wuov dauh Ziouv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuox taux Begaa^mam. Se gorngv mbuo zaah mangc naaiv norm mungv nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv norm Begaa^mam Mungv se maaih ziex nyungc sienx nyei jauv. Sienx Tin-Hungh mienh nyei ndau wuov jiu-baang fai naaiv norm jiu-baang yiem zuqc dongh hnangv jangx Ging-Sou gorngv hnangv nor, se Saadaan nyei weic yiem wuov norm dorngx. Saadaan nyei weic yiem wuov norm dorngx bun cing ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh, dongh Saadaan zoux gong hniev yiem naaiv norm mungv. Maaih ziex nyungc zienh dongh baeqc fingx zaangc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh weic sienx Ziouv nyei mienh. Yesu ceng naaiv norm sienx nyei jiu-baang, Begaa^mam, weic zuqc naaiv norm jiu-baang maaih deix mienh sienx wuonv maiv guangc Tin-Hungh. Yiem 12 mingh taux 13, meih oix zuqc fiev fienx bun Begaa^mam jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, maaih zungh i maengx laic nyei nzuqc ndaauv wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih yiem nyei dorngx, se Saadaan nyei weic yiem wuov norm dorngx, mv baac meih kaux wuonv yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh hiuv sienx Ziouv nyei mienh gorngv ninh mbuo kaux wuonv Ziouv nyei mengh, yaac maiv guangc yie, corc sienx yie. Maiv gunv yie nyei ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh, An^ti^batc, yiem meih mbuo mbu'ndongx, dongh Saadaan yiem nyei dorngx zuqc daix daic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux naaiv norm jiu-baang sienx Ziouv nyei mienh siouc kouv, sienx wuonv, maiv ei baamh gen, maiv ei ndau wuov jaav leiz, maiv gunv oix zuqc daic. An^ti^batc maaih haaix nyungc? An^ti^batc eix leiz se dongh liepc dingc hnyouv sienx Ziouv nyei mienh muoz. Giduc mienh dongh maiv kangv guangc Tin-Hungh, maiv kangv doix-dekc Tin-Hungh, sienx taux Ziouv Yesu aengx daaih, sienx wuonv liuz zuqc Saadaan fai zuqc ging-borqc, zuqc mienh hoic maengc. Mv baac ninh mbuo corc sienx wuonv se naaic deix laengz siev maengc weic Yesu nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv taux jiex daaih, se gorngv mbuo mangc taux jiu-baang nyei douh zong, maaih ziex dauh Giduc mienh dongh fu-sux Tin-Hungh, dongh hnamv Tin-Hungh, zuqc daix daic, zuqc weic kuv fienx daic camv, mv baac ninh mbuo maiv guangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv ceng. Se gorngv meih benx yietc dauh dongh sienx wuonv zuqc ging-borqc, zuqc Saadaan hoic meih, meih corc maiv guangc, fai zuqc hungh jaa hoic, zuqc laangz zaangc mienh hoic, zuqc ziex nyungc hoic meih, meih corc kaux wuonv maiv guangc, corc sienx Yesu, naaiv bun cing meih za'gengh ei Ging-Sou nyei waac. Ziouv Yesu za'gengh ceng naaiv nyungc mienh. Ziouv Yesu za'gengh laengz zingh Tin-Hungh ceng Ging-Sou gorngv, Yie hiuv duqv meih yiem nyei dorngx. Ziouv hiuv duqv mbuo siouc kouv nyei jauv. Ziouv hiuv duqv dongh siouc kouv weic Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv hiuv duqv dongh siev maengc weic Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv maiv la'kuqv. Ziouv jangx jienv. Ziouv hiuv duqv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih weic Ziouv nyei kuv fienx siouc kouv, fai weic Tin-Hungh, weic sienx Tin-Hungh zuqc ging-borqc, Ziouv hiuv duqv nyei. Ziouv maiv la'kuqv. Ziouv jangx jienv nyei, mienh muoz-doic. Maaih ziex dauh zoux zingh ginx, laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh mbuo zuqc siouc kouv, mv baac nqa'haav Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo hnamv taux jiu-baang, maaih ziex norm jiu-baang maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, ziex dauh Giduc mienh siouc kouv, jiez gorn liepc jiu-baang fai jiez gorn sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc zuqc kouv nyei, mv baac ih zanc ninh mbuo maiv sueih, sienx wuonv maiv guangc. Tin-Hungh hnangv nor jiez gorn ceix fuqv, maaih ziex norm jiu-baang ih zanc hnyangx maaih leiz-baaix dorngh, maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh camv jienv daaih, weic zuqc maaih mienh jiez gorn maiv guangc Tin-Hungh, sienx wuonv kaux wuonv. Maaih ziex norm jiu-baang maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv fai dongh mbuo haiz zoux zingh ginx nyei mienh muoz, zoux zingh ginx gorngv ninh mbuo jiu-baang jiez gorn hnangv haaix, zuqc hungh jaa hoic hnangv haaix, zuqc caeqv biauv maiv bun gapv zunv hnangv haaix, mv baac ninh mbuo ngaengc jienv sienx taux ih zanc. Maaih ziex norm jiu-baang ih zanc hnyangx daaih, maaih mienh sienx camv jienv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, ziex norm jiu-baang yiem gorn kouv aqc weic sienx Tin-Hungh nyei jauv, mv baac maiv sueih, borngz jienv mingh, borngz jienv mingh. Taux ih zanc jiu-baang hnyangx maaih leiz-baaix dorngh benx njang, weic zuqc sienx wuonv, maiv oix ei baamh gen. Nzunc baav oix zuqc siev maengc, yaac gaamv siev maengc weic Tin-Hungh. Hnangv An^ti^batc nyei zorng-zengx mienh, ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh, weic kuv fienx, weic sienx nyei jauv zuqc daix daic mv baac maiv guangc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni, se hnamv mangc gaax, mbuo sienx Tin-Hungh mbuo buangh nyei kouv naanc, mbuo sienx wuonv, dingc hnyouv sienx taux zoux daic, sienx taux daic maiv guangc nyei fai? Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, maiv dungx bun mbuo sienx dongh mbuo njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc sienx, mv baac dongh mbuo jomc kouv ga'naanh, dongh mbuo zuqc ging borqc nyei ziangh hoc, mbuo maiv sienx aqv, guangc Tin-Hungh. Maaih camv dauh Giduc mienh, dongh buangh baengc buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc lorz Tin-Hungh. Fin-saeng aac, tov daux gaux weic, tov daux gaux weic, tov tengx, tov hnangv wuov fu'jueiv fai buangh zuqc ziex nyungc seix hnyouv nyei sic, tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Zuqc mienv hoic, tov fin-saeng tengx daux gaux zunc mienv. Tin-Hungh korv-lienh bun duqv bungx nqoi daaih, maiv kangv mingh zoux leiz-baaix, gunv zoux gunv namx jienv mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv dungx zoux naaiv nyungc Giduc mienh. Zien Giduc mienh oix zuqc sienx wuonv, maiv ei baamh gen. Jiez gorn sienx Njoux Tin-Hungh, sienx taux setv mueiz. Ging-Sou gorngv yiem 14 mingh taux 16, Ziouv Yesu kuinx, Ziouv Yesu gorngv naaiv norm jiu-baang maaih i ziex nyungc. Yiem 14 mingh taux 16 Ging-Sou gorngv, Mv baac maaih ziex diuc yie oix gorngv meih. Yiem naaic maaih deix mienh gan Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz. Loz-hnoi Mbaa^laa^am njaaux Mbaa^laakv dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz, nduov ninh mbuo nyanc ziec jiex bun miuc-fangx nyei ga'naaiv yaac zoux buangh liouh nyei sic. Yiem meih mbuo naaic maaih deix gan Ni^ko^lau wuov jauv mienh njaaux nyei leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv kuinx, Ziouv gorngv, Ziouv hemx nyei waac, bun taux dongh doix-dekc Tin-Hungh, bun taux maaih deix mienh. Ging-Sou gorngv maaih deix mienh, maiv zeiz yietc norm jiu-baang, mv zeiz yietc zungv, mv baac maaih deix mienh. Maaih deix mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mienh maiv goiv hnyouv corc ei baamh gen, corc gan Mbaa^laa^am njaaux nyei jaav leiz. Maaih deix mienh corc maiv muangx Ging-Sou njaaux nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zien ih jaax hnoi. Maiv zeiz dauh dauh za'gengh muangx Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv mingh zoux leiz-baaix, maiv gunv mingh gapv zunv, maiv gunv sienx Tin-Hungh, mv baac maiv zeiz dauh dauh za'gengh maaih ziepc zuoqv hnyouv oix muangx Ging-Sou nyei waac. Mv baac maaih deix mienh corc hnangv haaix nor? Maaih deix mienh corc gan Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz. Weic naaiv cingx daaih maaih ziex dauh Giduc mienh zuqc jaav leiz hoic fai zuqc jaav leiz gunv mingh muangx jaav leiz. Cingx daaih maaih jaav leiz yiem gormx lungh ndiev weic haaix diuc corc maaih mienh, zungv sienx Yesu nyei mienh corc aengx mingh muangx, aengx corc mingh gan. Yiem Yo^han nyei lungh ndiev, yiem laauc yaangh nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei, yiem naaiv norm Be^gaa^mam jiu-baang nyei Giduc mienh sienx liuz Yesu mv baac corc aengx maaih aengx mingh gan Mbaa^laa^am njaaux nyei jaav leiz. Se gorngv mbuo hiuv duqv Mbaa^laa^am fai Ni^ko^lau njaaux nyei jauv, mbuo nzuonx mingh mangc yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac, yiem Saauv Mienh nyei 12 zaang, jiez gorn mbuo hiuv duqv buatc taux naaiv deix jauv-louc. Mbaa^laa^am njaaux Mbaa^laakv fai dorh I^saa^laa^en Mienh doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo njaaux nyei hnangv nor maaih i ziex buo nyungc, dongh Mbaa^laa^am njaaux caux Ni^ko^lau se leih maiv go nyei jaav leiz. Da'yietv, dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz. Ninh mbuo njaaux nyei leiz zoux bun mienh baamz zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei jaav leiz, ih jaax hnoi njaaux nyei jauv, mbuo mangc gaax, mbuo zaah mangc. Se gorngv ninh koi qangx bun mbuo baamz zuiz, naaiv se benx jaav. Ging-Sou nyei waac maiv zeiz njaaux mbuo bun mbuo baamz zuiz, mv baac njaaux jaav leiz nyei mienh oix njaaux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh duqv njoux liuz, mbuo nyei maengc duqv njoux maiv zeiz ei mbuo zoux nyei sic. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh duqv njoux liuz nor, mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc yaac duqv. Baamz jienv zuiz mingh yaac duqv nyei, weic zuqc mbuo maiv zeiz duqv njoux weic mbuo zoux nyei sic. Hnangv naaic, mbuo maiv qiemx zuqc hnangv nor, mbuo duqv njoux liuz aqv, lingh wuonh nyei jauv duqv njoux mi'aqv, sin zaangc yiem hnangv haaix yaac duqv, baamz zuiz yaac duqv nyei, maiv zuqc goiv eix yaac duqv. Naaic se benx hnangv Mbaa^laa^am njaaux nyei jaav leiz. Maiv gunv Mbaa^laa^am daic mi'aqv, mv baac ninh nyei jaav leiz, ninh nyei leiz, ninh nyei njaaux nyei jauv corc faatv nzaanx lungh ndiev. Da'nyeic daaih, Mbaa^laa^am njaaux nyei jaav leiz hnangv nor, nduov ninh mbuo nyanc ziec jiex bun miuc-fangx nyei ga'naaiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Nduov mienh nyanc ziec jiex bun miuc-fangx nyei ga'naaiv. Ziec jiex bun miuc-fangx liuz corc daaih nyanc. Naaiv se baamz zuiz dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv. Hiuv duqv liuz ziec bun miuc-fangx mv baac aengx dorh daaih nyanc. Naaic se jaav leiz, naaic se Mbaa^laa^am njaaux nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix nyungc dongh ziec bun miuc-fangx liuz, mbuo sienx Ziouv nyei mienh maiv horpc zuqc nyanc. Cuotv liuz mbuo maiv hiuv duqv, fai mbuo maiv gengh maiv hiuv nyungc nor, ganh nyungc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv naaic deix orv, naaic deix ga'naaiv biouv ziec bun miuc-fangx liuz aqv, mbuo oix zuqc simv, weic zuqc naaic maiv taaih Tin-Hungh. Da'faam, Mbaa^laa^am njaaux nyei jaav leiz, nduov mienh zoux buangh liouh nyei sic. Mienh muoz-doic aac, gorngv taux buangh liouh nyei jauv, ih jaax hnoi za'gengh faatv nzaanx lungh ndiev jangv jienv mingh. Haaix ndau maaih mienh, wuov norm dorngx maaih buangh liouh. Haaix ndau maaih zuiz, wuov norm dorngx maaih buangh liouh nyei zuiz. Ih jaax hnoi buangh liouh nyei jauv benx hnangv haaix nor? Maiv zeiz zuiz. Saadaan bun mienh bieqc hnyouv gorngv, meih auv caux nqox dorng jaa liuz, aengx mingh longc, aengx mingh caux ganh dauh duqv nyei, bun nqoi mingh caux ganh dauh bueix yaac duqv. Naaiv deix lungh ndiev za'gengh maaih zuiz gormx buangv lungh ndiev. Mienh zoux naaiv deix jauv buatc hnangv benx faix-fiv nyei sic. Longc auv-dorn buatc benx hnangv maiv benx haaix nyungc. Dorng jaa liuz, mingh maiv duqv bun nqoi, leih doic liuz aengx mingh longc siang. Longc siang liuz, yiem maiv duqv i ziex hnyangx, aengx bun nqoi aengx mingh longc siang. Hnangv naaic tiuv jienv mingh, longc jienv mingh. Lungh ndiev mienh buatc hnangv jangx benx ba'tong mi'aqv, maiv benx haaix nyungc. Eix leiz maiv dorngc. Haaix dauh yaac hnangv naaic zoux. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh ni, mienh muoz-doic, mbuo zuqc zuqc hnamv mangc gaax. Mbuo oix zuqc hnamv mangc. Ging-Sou nor gorngv, Yesu kuinx Mbe^gaa^mam jiu-baang, kuinx naaiv deix mienh dongh hnangv naaiv zoux, dongh mingh muangx Mbaa^laa^am njaaux nyei jauv nyei leiz. Maaih deix mienh mingh muangx jaav leiz, maaih deix mienh mingh gan naaiv deix baamz zuiz nyei jauv. Ging-Sou cingx daaih gorngv oix zuqc hnangv naaic, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv se Ziouv donv nyei waac, Ziouv kuinx nyei waac. Hnangv naaic oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Weic haaix diuc goiv hnyouv guangc? Se gorngv maiv zeiz aqv, yie oix siepv-siepv nyei mingh meih naaic, longc yiem yie nyei nzuih cuotv wuov zungh nzuqc ndaauv caux wuov deix mienh mborqv jaax. Ziouv Yesu oix longc Ging-Sou nyei waac, oix longc zien leiz dingc mbuo nyei zuiz, nduov caux mbuo dingc zuiz, mborqv jaax eix leiz caux mbuo siemv mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, Yesu gorngv ninh oix siepv-siepv nyei daaih dingc mbuo nyei zuiz. Zeiz nyei, ih zanc mbuo haiz Tin-Hungh maiv gaengh dingc zuiz. Zeiz nyei, mbuo buatc taux naaiv ih jaax hnoi lungh ndiev mienh baamz zuiz nyei jauv, mv baac corc baamz zuiz duqv ziex hnyangx. Mv baac maiv dungx bungx lorz, mienh muoz-doic. Ging-Sou nyei waac gorngv Yesu oix siepv-siepv nyei daaih. Mbuo nyei ziangh hoc maiv hnangv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mv baac mv dungx la'kuqv Tin-Hungh oix siepv-siepv nyei daaih. Weic naaiv dongh Ziouv Yesu maiv gaengh daaih da'nyeic nzunc, se weic oix bun qangx dongh baamz zuiz nyei mienh, dongh zoux buangh liouh nyei sic nyei mienh, duqv qangx goiv hnyouv, maaih ziangh hoc duqv goiv hnyouv. Se gorngv maiv goiv hnyouv nor, oix zuqc dingc zuiz aqv. Goiv hnyouv guangc zuiz maaih haaix nyungc eix leiz? Gorngv taux goiv hnyouv, se gorngv nyungc zeiv hnangv mbuo zaangv cie mingh zaaic maengx. Mingh mingh gorngv mbuo hiuv duqv gorngv, ov, mbuo mingh dorngc zaaic maengx, zien-zien mbuo zuqc mingh mbiaauc maengx. Liuz mbuo zuqc goiv hnyouv se goiv cie nzuonx daaih mingh mbiaauc maengx, 180 องศา fai mbuo heuc daaux nqaang nzuonx. Se gorngv ih hnoi mbuo nyei maengc, mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax. Se gorngv ih hnoi mbuo nyei maengc, mbuo leih go Tin-Hungh, ndau mbuo baaix miuc-fangx baamz zuiz, leih go Ziouv nor, goiv hnyouv maaih hnyouv eix leiz, oix zuqc daaux nqaang nzuonx, oix zuqc daaux nqaang nzuonx, guangc dongh mbuo zoux nyei sic, bangc Singx Lingh nyei qaqv, ngaengc yaac doix-dekc ganh nyei aapv eix, longc hnyouv lorz Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, liuz goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv. Ziouv maaih hnyouv hnamv korv-lienh. Weic naaiv Ziouv cingx daaih kuinx, cingx daaih gorngv njaaux, mborqv njaaux mbuo, weic bun mbuo goiv hnyouv ndaangc Ziouv daaih nyei hnoi. Mienh muoz-doic aac, nqa'haav laai norm hoc-dauh, laengz zingh Tin-Hungh oc, Ziouv Yesu laengz waac duqv hingh jiex nyei mienh, duqv zipv zingh nyeic. Yiem 17 yiemc Ging-Sou gorngv duqv hingh jiex nyei mienh duqv zipv zingh nyeic. Haaix dauh maaih normh, oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh nor, yie oix zorqv deix bingx jienv nyei maa^naa bun ninh, yaac oix bun norm la'bieiv baeqc. Naaiv norm la'bieiv fiev jienv siang-mbuox. Cuotv liuz duqv zipv la'bieiv wuov dauh maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv wuov norm mbuox. Cuotv liuz zipv nyei mienh hiuv duqv ganh duqv njoux fai maiv duqv njoux. Ziouv laengz duqv hingh nyei mienh, Ziouv oix bun zingh nyeic, oix bun hnangv nor maa^naa. Maa^naa maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo hnamv taux maa^naa se Ziouv yungz. Tin-Hungh longc maa^naa yungz goux I^saa^laa^en Mienh 40 hnoi 40 muonz yiem deic-bung-huaang. Maa^naa maaih eix leiz Tin-Hungh ganh oix yungz oix goux maengc mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv oix yungz oix goux mbuo nyei maengc. Ziouv oix bun maa^naa eix leiz Ziouv oix ziux goux mbuo nyei maengc, maiv zuqc nzauh nyanc hopv nyei jauv. Tin-Hungh maaih za'eix yungz mbuo nyei maengc hnangv Tin-Hungh yungz I^saa^laa^en Mienh. Liuz aengx gorngv taux la'bieiv-baeqc. Duqv hingh nyei mienh Ziouv bun la'bieiv-baeqc yaac maaih mbuox fiev jienv. La'bieiv-baeqc se gorngv taux duqv hingh jiex nyei qaqv, Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh hingh jiex nyei jauv. Hnangv naaic, haaix dauh duqv hingh jiex se duqv la'bieiv-baeqc, yaac maaih mbuox fiev jienv. Cuotv liuz duqv siang-mbuox fiev jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv Tin-Hungh fiev jienv mbuo nyei maengc, fiev jienv mbuo nyei mbuox yiem ziepc maengc daanh. Mbuo duqv nyei la'bieiv-baeqc nyei mienh, ziouc duqv hingh nyei mienh ziouc hiuv duqv gorngv wuov norm mbuox nyei mbuox. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv taux se gorngv mbuo za'gengh zoix yungz daaih nor, Singx Lingh oix mbuox mbuo, mbuo duqv hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh benx zoix yungz daaih nyei mienh. Mbuo daic ih hnoi mbuo hiuv dingc gorngv mbuo duqv faaux tin-dorngh. Mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem ziangh maengc daanh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh lomh nzoih daux gaux. Mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Bun mbuo nqimv zingh daux gaux orqc. Yie mbuo hlaan jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en bun taux yie mbuo Iu-Mienh. Ih zanc yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv muangx naaiv yiemc Ging-Sou liuz, tov Singx Lingh tengx yie mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun yie mbuo haih sienx wuonv, maiv ei baamh gen, maiv ei jaav leiz, maiv douc hungh hec, mv baac oix ei jienv Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo mienh muoz-doic, dongh ziepc zuoqv hnyouv gan longx meih, dongh maaih hnyouv oix ei Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv mouz laanh mienh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo hiuv gorngv Ziouv maiv la'kuqv. Ziouv hiuv duqv ninh mbuo siouc kouv weic Tin-Hungh nyei jauv. Ziouv hiuv duqv ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo sienx wuonv, maiv gunv yiem aqc haic nyei baamh gen, maiv gunv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev goiv yienc ziex nyungc, mv baac tov Ziouv tengx ninh mbuo haih souv wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh Ziouv laengz nyei waac, meih oix ziux goux, meih oix bun maa^naa, oix bun la'bieiv-baeqc, bun ninh mbuo duqv hingh jiex, yaac maaih mbuox fiev jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Laengz zingh Ziouv weic Ziouv nyei en bun taux yie mbuo oc. Ziouv aac, laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, diex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc, mienh muoz-doic aac. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.